Hey, bud. Te taira e o kai ere nang wākina ki the Great Iwakin Tier 9 or Tier 8. Kai stila nga na tara sport. The boy mera no stadium o Amerika. Yang we up.
thing is, we have how many hours left? One more hour to the game. Jazda. I get you. Spot fade. Niezły strzał. Pocisk zrykoszytował. To musiał poczuć. To musiało boleć. Podobało się? Mam więcej. Trafili nas w gąsienicę. Dostał! Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. Wyrwaliśmy z wozu. What? He's calling us a bot. Well, we realize bot. Just that game. And then the next game I will get a good teammate. So, what do we have? Hi. Okay, let's it's not nice, my friend. It's not nice. There you go. You get a fancy one.